G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ngaˬ yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Peˍtruˆ le yawˇ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ tawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ Awˬ ha hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ma ve nyi ma heuˆ jaˇ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ nyi k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'a leh, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Htaiˇ ve awˬ hk'aw, Htaiˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'o พระราชทาน k'oˆ ve le. Piˇ laˇ k'oˆ ve le, G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha piˇ laˇ, G'uiˬsha peu laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve le. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha peu laˇ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ lawn k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a caweh caweh na yaꞈ leh na maˇ g'a chehˇ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Na yaꞈ leh na maˇ g'a chehˇ ve chi htaꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui na g'a tuˬ maˇ te. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Awˬ ha hpu awˬ lawn caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi hk'e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi hk'e ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ e ve maˇ cawˇ kuiˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu awˬ lawn maˍ tcuh laˇ leh teˇ pawˆ ca maˍ e htaˇ, ceuˇ caˬ teˇ maˬ maˇ heˆ law, hkeꞈ law le. Awˬ ha hpu hkeꞈ kanˉ te paˍ, Awˬ ha hpu awˬ lawn heˆ leh, Awˬ ha hpu awˬ lawn teˇ pawˆ ca maˍ piˇ htaˇ, ngaˬ na piˇ ve oˇ ve bon kanˉ te paˍ chi ma laˬ ve aꞈ, Awˬ ha hpu k'oˆ ve hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ piˇ leh, teˇ g'aˇ tu la ve, Awˬ ha hpu k'oˆ ve taˉ awˍ lonˉ hk'e le cawˬ ve ce hpfuhˇ k'awꞈ cuˇ ve le. Yawˇ tu la leh chi hk'e k'oˆ a lo, yawˇ oˇ hk'e te mawˬ jaw ve k'o, hk'e teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ la ve, Maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve aˉ puiˉ k'aˍ hk'e cawˬ ve k'o, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw aˉ puiˉ k'aˍ hk'e ponˬ yaꞈ la ve k'o pa taw, aˉ puiˉ k'aˍ hk'e cawˬ ve k'o, teˇ g'aˇ k'awꞈ tu la ve, Oˇ maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ heˆ k'oˆ ve, taˉ awˍ lonˉ hk'e le maˇ heˆ, aˉ puiˉ k'aˍ hk'e le maˇ heˆ. Awˬ ha hpu k'oˆ ve aˬ miˍ hk'e le cawˬ ve k'o, hk'e k'o chaw chi shehˆ g'aˇ tawˆ la leh tu la leh k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve shehˆ hkawˇ chi ve ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awehꞈ leh k'awꞈ dawˇ nyi la k'o, hk'aˬ ve cawˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve, Awˬ ha hpu yawˇ htaꞈ mawˬ tcuh piˇ, yawˇ htaꞈ shiˍ tcuh piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh Awˬ ha hpu oˇ hk'e ve yoˬ. Nawˬ hk'e le ve maˇ heˆ k'oˆ leh, yawˇ oˇ hk'e te yuˬ chehˇ le. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ pa taw leh hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw Awˬ ha hpu ve awˬ lawn chi na yaꞈ chehˇ ve cawˬ maˇ ve yoˬ. Na yaꞈ leh na maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, k'awꞈ na g'a tuˬ ve maˇ k'awꞈ cawˇ caˇ te ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ mawˬ le maˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ mawˬ kaˇ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui mawˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ awˬ k'ai leh teˇ ceuˬ hpehꞈ suh ve, oˇ k'ai leh aˬ ma te leh chi hk'e k'ai ve naˍ maˇ shiˍ mehˍ k'oˆ la k'o, kaˇ laˇ chaw g'aˇ hteꞈ k'ai ve k'o, suh kaꞈ yaꞈ piˇ leh g'aˇ hteꞈ k'ai ve aˬ ma te leh chi hk'e suh ve le k'o, shiˍ gaˇ ve yoˬ. Shiˍ tuˬ ve htaꞈ peuˇ g'aˇ hteꞈ k'ai ve kaˇ laˇ chaw, suh kaꞈ suh hk'a g'aˇ hteꞈ k'ai k'ai mehˍ. K'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ la k'o, yawˇ shiˍ la k'o, awˬ chi hk'e te leh suh ve law k'oˆ ve yawˇ oˇ hk'e laˬ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e yoˬ. Chaw hteuꞈ geh k'ai k'o chaw hteuꞈ dawˆ caˇ ve, teˇ g'aˇ k'ai missionary teˇ g'aˇ k'ai dawˆ caˇ, nyiˇ g'aˇ k'ai kaꞈ dawˆ caˇ, hk'e g'aˇ hteꞈ k'ai mehˍ kaˇ laˇ chaw. K'ai leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh chehˇ leh maˍ g'a laˇ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ maˇ shiˍ leh shiˍ la k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve oˇ hk'e le. Kaˇ laˇ chaw chi hk'e te cawˇ caˇ leh te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nyi maˇ laˇ hoꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a. Awˬ ha hpu k'oˆ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui maˇ shiˍ cehˬ kaꞈ, Chi hk'e ve taˇ ca k'oˆ k'oˆ a, taˇ ca te yaꞈ daꞈ la teˇ hkui awˬ lawn chi hk'e ve awˬ hk'e leh, chi hk'e ca k'oˆ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, chi hk'e k'awꞈ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ te leh, na g'a tuˬ maˇ te leh teh a hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mawˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ te tuˬ loˍ ve k'o, nawˬ htaꞈ haꞈ leh le, nawˬ htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ law k'o, nawˬ maˇ hpeuꞈ nyi nyi te leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw teh leh, hk'e te yuˬ teh leh, teꞈ chiˉ kaꞈ a yeˇ maˇ te te hk'e te teh law k'o hk'e leh, piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ? Piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ oˇ ve nawˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ? Awˬ bon maˇ cawˬ. Piˇ laˇ paˍ kaꞈ maˇ ha lehˬ, a hk'e tehꞈ shiˍ hk'e law k'o maˇ piˇ cawˇ law k'oˆ ve, chi ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ga laˇ paˍ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ paˍ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ paˍ peu laˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh ngaˬ hui maˇ na g'a g'a hk'e te hpehˇ teh law k'o, nawˬ htaꞈ ca ga laˇ la tuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh, ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ ceh mehˆ, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ kaꞈ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha le, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, yaw a k'o na haˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ hui maˇ miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve na g'a ve cuˇ yiˍ leh yaw puiˉ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca k'oˆ law k'o, chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ g'a ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha k'oˆ le. Shehˆ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hk'aw G'uiˬsha teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Awˬ ha hpu chi leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ve k'oˆ ve chi, laꞈ sheh hkui sheh hk'aiˉ cawˬ ve maˇ heˆ, shaˉ g'awˬ maˇ heˆ. Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ cawˬ pa taw, beuꞈ puiˉ ve, nyi ma zuhˆ ve, dawˇ cawˇ ve, ha lehˬ ve, lehˬ maˇ dawˇ cawˇ ve, chi hk'e le ve cawˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi le, ngaˬ hui na g'a tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu chi chi hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ na g'a leh, Awˬ ha hpu maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui k'oˆ, ngaˬ hui yaw, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ, ngaˬ hui te law k'o, Awˬ ha hpu chi nyi ma zuhˆ, Awˬ ha hpu chi maˇ dawˇ cawˇ maˇ ha lehˬ leh, ngaˬ hui hk'e te hpehˇ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e le ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi chi hk'e le ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a tuˬ loˍ ve chi, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le cawˬ, nyi ma zuhˆ puiˉ ve, ha lehˬ puiˉ ve le, dawˇ cawˇ maˇ dawˇ cawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, chi hk'e le ve Awˬ ha hpu hk'aw cawˬ ve. Chi ve ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ maˇ te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te tuˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ te yaꞈ laˇ ve kaꞈ le, venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ te leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a ceˇ mehˍ k'oˆ leh, na maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e te Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw caˉ daꞈ leh chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ te ve htaꞈ pa taw leh le, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A mvuhˇ teˇ hkui caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nyi ma maˇ sha tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ dawˇ cawˇ tuˬ ve chi htaꞈ hk'e leh, ngaˬ hui maˇ ca te tuˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu haꞈ yuˬ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ k'oˆ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ laˬ leh aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ geh laˬ leh aˬ htoꞈ ma ca te la ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ ehˉ 8 maˬ. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ ehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ, ngaˬ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ, G'uiˬsha maˇ haꞈ sheˍ maˇ yonˍ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ ve, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw kanˉ te leh, Aw, ngaˬ meh venˇbaˆ yaˇ law vaˬ. Aw, ngaˬ meh venˇbaˆ uiˍ jaˇ law vaˬ. Aw, G'uiˬsha meh ngaˬ hui a chi hk'e te hpanˍ laˇ ve law vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve law vaˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ te ve law vaˬ. Ngaˬ hui chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaꞈ chiˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ e ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ mawˬ tuˬ, dawˇ shiˍ tuˬ, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw awˬ yanˇ yehˇ leh kanˉ te ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˬ kaꞈ nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ puiˉ hk'aˬ ma yaw puiˉ kaꞈ hk'e ce yoˬ. Awˬ ha hpu leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw kanˉ maˇ te law k'o, chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Awˬ ha hpu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw kanˉ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ, ngaˬ meh venˇbaˆ yaˇ lawˬ le. Chi hk'e law k'o hk'e leh venˇbaˆ ponˬ tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Chaw yaˇ shu Peˍtruˆ k'oˆ ve hk'e le, Peˍtruˆ na piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve, oˇ htaˇ tawˆ la laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Awˬ ha hpu chi chaw yaˇ geh laˬ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ponˬ piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la tuˬ, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon te shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu ve kanˉ hpehꞈ ve. Awˬ ceuˬ chi ve hk'e leh awˬ yanˇ g'a yehˇ ve mehˍ le. Awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Awˬ ha hpu kanˉ te ve chi awˬ yanˇ g'a yehˇ ve, teˇ hkui tiˉ pawˆ paˆ te leh Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ hpehꞈ la g'a mehˆ awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh maˍ haˍ jaˇ htoˇ, k'awꞈ maˍ k'ai maˍ la k'o, nyi maˇ g'a k'awꞈ yaꞈ la ve le. Nyi maˇ g'a k'awꞈ dawˆ la ve chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ g'a Awˬ ha hpu kanˉ te leh awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'e le tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw a ma ca te la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ shu htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ nawˬ te yaꞈ leh, nawˬ awˬ hk'aw yawˇ kanˉ maˇ te laˇ-oˬ law k'o, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chi ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chi ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hk'e k'o nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ hpehꞈ k'ai maˇ g'a law k'o, nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Nawˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ ve chi awˬ hk'e leh moˬ naˆ hoꞈ ceh tiˉ cawˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chi, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi, Awˬ ha hpu chi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ma awˬ to venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ tuˬ te laˇ shehˍ hpaˇ, chi ve ngaˬ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ te-a law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ g'a. Chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh yaꞈ la leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ leh laˬ ma te le k'oˆ law k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw laˬ leh chaw yaˇ geh laˬ leh a ma ca te la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yoˇhanˬ 3 ehˉ 3 te leh 6, meh kaꞈ Yoˇhanˬ 3 ehˉ 1 te leh 6 hk'a gaˬ g'aw k'aꞈ hpehꞈ-aw le. Oˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve awˬ hk'e leh, Niˆkawˇdeˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ suhˉ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw la law k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw maˇ k'awꞈ paw la ve law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a mawˬ taˍ k'oˆ piˇ ve le. Maˇ gaˬ k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ, maˇ g'a mawˬ taˍ k'oˆ ve, mawˬ kaꞈ maˇ g'a mawˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ca te la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ venˇbaˆ yaˇ tehꞈ shiˍ leh dawˇ hpfuhˆ laˇ tcuh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ-a law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tuˬ te laˇ ve leh, ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ tuˬ te laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ cuˬ dawˆ ve le. ประทับตรา htaiˇ hkawˇ k'o le, Laˇ huˍ hkawˇ k'o cuˬ dawˆ ve ceh tiˉ k'o, coˬ maˇ heˆ le, cuˬ dawˆ laˇ ve, cuˬ dawˆ laˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ-oˬ pa taw, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, Awˬ ha hpu chi hk'aˬ hk'e te le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh cuˬ dawˆ laˇ ve k'o, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ ve yaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, poˆ gaˬ k'oˆ leh, cuˬ dawˆ hui laˇ ve le. Caˇ laˇ e maˆ ve ceuˇ caˬ ve liꞈ tawˆ e law k'o hk'e leh, caˇ laˇ e maˆ ve cuˬ g'a dawˆ ve, caˇ laˇ e maˆ ve cuˬ dawˆ keu laˇ law k'o hk'e leh, hk'aˬ teˇ hk'aˇ gaˬ e kaꞈ shu nyi law k'o, chi awˬ hk'e leh caˇ laˇ e maˆ ceuˇ caˬ laˬ ve law k'oˆ ve, chi hk'e le laˬ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ. Yaꞈ shu htaˇ dawˇ hpfuhˆ ve hk'e awˬ yanˇ yehˇ ve le. ต้องใช้เวลา กว่าจะสำนึกบาป le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve chaw yaˇ g'a yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, Awˬ ha hpu chi teˇ pawˆ tiˉ, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ law teh taꞈ shawˉ-e laˬ leh cuˬ ca dawˆ keu laˇ mehˍ hk'e maˇ heˆ le. Shawˉ teˇ hk'awꞈ-e, nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ, nyiˇ nyi chi hk'awꞈ hk'awꞈ htaˇ, nawˬ hk'e leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, cuˬ ca dawˆ la mehˍ, ca yeuˇ la mehˍ k'oˆ leh, Awˬ ha hpu chi chi hk'e maˇ k'oˆ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw kanˉ te ve chaw nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ a laˇ law k'o hk'e leh, teˇ pawˆ tiˉ Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la leh cuˬ dawˆ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yeuˇ a laˇ ve, maˇ suh sheˍ kaꞈ yeuˇ a laˇ ve, ngaˬ hui awˬ to suh law k'o co ha chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh k'ai tuˬ ve cuˬ dawˆ a laˇ ve. Chi pa taw leh yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le, shu neˇ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu neˇ te sheh te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, neˇ te chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'ai law k'o, shu shiˍ ve k'oˆ ve neˇ te paˍ chi le. Htoꞈ ma te nawˬ chaw ca shuˍ shaꞈ la ve le, nawˬ htoꞈ ma te chaw hk'e ca laˬ ve le k'o, maˇ heˆ law k'o kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh shu neˇ te paˍ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te nyi kaꞈ, nawˬ huiˉ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law k'o te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh, shu faˍ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw suh ca k'ai laˇ-oˬ hk'e kuiˬ awˬ lawn k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ teˇ pawˆ teˇ shu shiˍ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Pawˇluꞈ, Peˍtruˆ, Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ neˇ geh ve chaw chi hk'e k'oˆ le, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, a ma te ngaˬ ca shuˍ shaꞈ la ve le, nawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o Pawˇluꞈ hui a kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ ca shuˍ shaꞈ la le k'oˆ leh, neˇ chi awˬ neˇ geh paˍ chaw teˇ pawˆ teˇ shiˍ ve, a ma teˇ shiˍ ve le. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, Awˬ ha hpu cuˬ dawˆ-oˬ ve pa taw leh, neˇ chi awˬ nyi a k'o mawˬ ve k'o, a chi G'uiˬsha ve chaw law k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ mawˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ a laˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi teˇ pawˆ teˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh cuˬ dawˆ laˇ ve kanˉ chi ve te ve le. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'aw leh hk'e k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ ca ce loꞈ-e, mehꞈ g'uˇ pehˍ ce loꞈ-e, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ce loꞈ-e kaꞈ, cuˬ oˇ ve a nyi laˇ k'o cuˬ chi hk'aˬ laˬ ve le k'o, teˇ pawˆ htaˇ chi yaꞈ k'aw chi chaw oˇ ve bon yehˬ g'uˇ suhˍ te leh coˇ tawˆ-e ve chi oˇ htaˇ chi hk'e ceh ceh maˇ heˆ ce le. Awˬ peuˬ naˆ hk'e piˇ feh oˇ hk'e te htaˇ, peuˬ taˆ oˇ hk'e te htaˇ, coˇ kaꞈ yaꞈ k'aw hk'aˬ yaꞈ ca yuˬ baˬ la hk'e jaˇ ce k'o, chi teˇ hk'aˆ kaꞈ oˇ teˇ hk'aˆ kaꞈ pawˇ piˇ kaꞈ maˇ na. Hk'e te baˬ htaˇ chehˇ sheˍ ve baˬ la kuiˬ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ la k'o teˇ baˬ laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ te maˇ g'a ve pa taw leh, hteˇ shaˍ ba awˬ pa taw chi hk'e g'a laˬ leh coˇ hk'aˬ yaꞈ baˬ laˇ ve ce, hpeuꞈ hpoˆ leh hpfuhˆ nyi ve ce k'o, hpfuhˆ nyi leh hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ law k'o, hk'aˬ yaꞈ baˬ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve coˬ maˍ ehˉ feu daꞈ ve htiˇ yuˬ cawˬ ve teˇ maˬ cawˬ law ce k'o, teˇ pawˆ lehˬ teˇ pawˆ teˇ oˇ ve htaꞈ mawˬ laˇ leh, oˇ yehˬ shehˍ hpaˇ g'a k'ai ve le. Nawˬ a htoꞈ ma te hk'aˬ yaꞈ baˬ ve le oˇ. Htoꞈ ma te shiˍ ve le ngaˬ hk'aˬ yaꞈ baˬ ve. Chaw-e oˇ nawˬ hk'aˬ yaꞈ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw nyi leh, nawˬ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve nawˬ liꞈ pui daꞈ ve coˬ maˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ law oˇ hk'aw, liꞈ hpui le awˬ meh baˬ ve htiˇ yuˬ hk'ai baˬ ve cawˬ law. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ baˬ ve mehˆ k'o chi cawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ awˬ shehˍ hpaˇ yuˬ g'a ve. Hk'aˬ hk'e te yuˬ g'a ve le. Liꞈ hpui oˇ ve awˬ meh cawˬ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ Awˬ ha hpu te laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ k'o, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ cuˬ dawˆ laˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca ce loꞈ-e kaꞈ, neˇ mawˬ ve k'o, awˬ chi awˬ hk'e leh le, chaꞈ chi k'uˉ tsuhˇ tuˬ a te ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ law a. Awˬ chi awˬ hk'e leh, tzuhˬ dawˬ shaiˍ meuˇ a laˇ ve, nyi a nyi k'o cuˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ a ve law vaˬ, Hkriꞈ yaˇ law vaˬ, neˇ chi shiˍ ve le. Teˇ pawˆ teˇ mawˬ ve mehˍ laˇ. Shu maˇ shiˍ dawˇ ve awˬ nawˬ kuˇ hk'e taˇ te g'a taꞈ, neˇ chi shiˍ ve awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu chi cuˬ dawˆ a laˇ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve yeuˉ a ve teˇ pawˆ teˇ le chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve Awˬ ha hpu chi chi hk'e te la ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ mehˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw cuˬ dawˆ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ k'o, Awˬ ha hpu chi chi hk'e te laˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw loꞈ la leh cuˬ chi hk'e te dawˆ laˇ ve le. Chi ve chi hk'e laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ ve mehˍ laˇ awˬ yanˇ maˇ yehˇ peuˬ leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw ngaˬ hui geh lo laˬ leh a ma ca te laˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa tuˬ awˬ pon, Awˬ ha hpu chi kanˉ te ve k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ yehˬ miˉ hk'aˬ hk'e ceh hpaw piˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi kanˉ oˇ hk'e ceh te ve. Nawˬ yehˬ miˉ chi k'oˆ ehˍ hpaw piˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi chi k'oˆ ehˍ chi hiˉ ceh nawˬ geh te ve. Nawˬ yehˬ miˉ hk'a peu-eˬ hpaw a piˇ leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ yuˬ law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˍ pa tuˬ ve chi Awˬ ha hpu chi hk'a biˇ te ve. Kawˇlawˇshehˇ ka naˉ uiˍ ve, Kawˇlawˇshehˇ ka naˉ uiˍ ve shehˆ ehˉ ngaˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ piˍ leh awˬ suhˉ k'oˆ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la laˇ k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi htaꞈ peˍ pa laˇ ve. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ, ceuˇ caˬ hk'aw k'awꞈ meh cawˬ-oˬ, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ tuˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve nawˬ maˇ yonˍ ve mehˆ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˇ hk'awꞈ teˇ chi hk'awꞈ gaˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e ceh teˇ cawˬ mawˬ chi hpaˇ chi, Hkriꞈ yaˇ te k'oˆ kaꞈ heˆ heˆ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o chi hk'e le ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, chi hk'e le ngaˬ hui te mawˬ chehˇ ve leh chi hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, aˬ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui Awˬ ha hpu htaꞈ yehˬ miˉ ma hpaw piˇ leh Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˍ pa tuˬ ve ngaˬ hui a hkaw-anˬ maˇ piˇ law k'o, Awˬ ha hpu chi maˇ te laˇ law k'o hk'e leh, maˇ peˍ maˇ pa g'a k'oˆ ve chi oˇ laˬ ve. Awˬ lawn k'o Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la leh peˍ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ te laˇ ve pa taw, chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ yehˇ ve mehˍ laˇ. Yaꞈ shu htaˇ hk'e le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ maˇ yoˬ, chi ve awˬ yanˇ g'a yehˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui shu htaꞈ deˇ puiˉ jaˇ le. Nyi ma maˇ sha tuˬ ciˉ ca mawˬ a laˇ k'o, mvuhˇ cuˬ peˇ awˬ chi tcuh suh k'ai ve shu yaꞈ kuiˬ ciˉ ca mawˬ a laˇ k'o, peuˇ hk'aˬ naˉ laˬ k'ai ve k'oˆ ve, taˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ a kaꞈ k'oˆ maˇ g'a. Taˇ k'oˆ mehˍ nawˬ a ceh tiˉ k'oˆ la mehˍ tiˉ k'awꞈ k'oˆ k'ai ve le g'aw. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ k'oˆ mehˍ nawˬ a ceh tiˉ k'oˆ k'ai k'oˆ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve. Te maˇ g'a, pa maˇ g'a awˬ ceuˬ chi ve. a ma te leh chi hk'e k'ai ve le. Ngaˬ hui Awˬ ha hpu a maˇ chiˇ aꞈ piˇ leh Awˬ ha hpu ngaˬ hui peˬ pa laˇ tuˬ ve ngaˬ hui a hkaw maˇ piˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa tuˬ ve chi haꞈ ve. Hk'e k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ te ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 22 23 awˬ hk'aw ca nyi teˇ htaˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ kanˉ te ve le. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kanˉ te, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ laˇ k'o naˉ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, maˍ zuhꞈ puiˉ jaˇ ve, shu aꞈ beuꞈ puiˉ jaˇ ve, yeunˇ maˇ g'aˇ ve chi htaꞈ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ shiˍ nawꞈ la laˇ k'o yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le. Shu aꞈ maˇ haꞈ puiˉ, shu aꞈ yaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu aꞈ k'oˆ ve mawˬ a k'o caˇ paˍ tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve teˇ shiˍ nawꞈ la k'o haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve le. Shu aꞈ haꞈ puiˉ la ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, oˇ hpaˇ daꞈ jaˇ leh oˇ ma daꞈ jaˇ leh ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh, a lo hpaˇ caˍ la puiˉ leh oˇ ma caˍ la puiˉ leh ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ leh ngaˬ haꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ mehˍ mehˍ laˇ. Nawˬ oˉ k'oˍ aꞈ htawˆ hkui laˇ ve, nawˬ aꞈ chiˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ laˇ ve kaꞈ nawˬ haꞈ ve k'o chi hk'e le ve k'oˆ ve mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi chehˇ chehˇ leh awˬ hk'e leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ hkui k'oˆ lo hawehˇ meuˬ leh, a lo ngaˬ chi Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ la jaˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ miˇ ma haꞈ jaˇ k'o chi hk'e le ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Taˇ dawˇ yaꞈ. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ chehˇ chehˇ leh hk'e le nawˬ caˇ tuˬ ca yuˬ k'oˍ la leh, a lo caˍ la puiˉ a lo ngaˬ k'o, chi teˇ g'aˇ k'o haꞈ jaˇ k'o, a lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hk'aw nawꞈ la jaˇ k'o taˇ dawˇ yaꞈ maˇ heˆ mehˍ oˇ ve. Awˬ ha hpu awˬ shiˍ nawꞈ mehˍ ve nawˬ mawˇ caˍ laˇ leh nawˬ haꞈ ve a. Oˇ ve hpaˇ nawˬ aꞈ chiˇ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ teˇ hoˆ pehˆ keu laˇ nyi nawˬ yawˇ haꞈ awˬ le naˍ. Nawˬ ca yuˬ caˍ laˇ ve le. Maˇ haꞈ vaˬ oˇ hk'e te laˇ k'o, chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, oˇ haꞈ gaˇ ve aꞈ ceh dawˇ cawˇ ve aꞈ ceh haꞈ k'oˆ ve, maˇ dawˇ cawˇ ve aꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve oˇ hk'e le ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'oˆ ve. Ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi hk'e te nawꞈ laˇ k'o peˬ pa la ve k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve, nyi ma heh ve oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ mehˉ ve le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ le, teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ shaˍ, teˇ pawˆ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ shaˍ. Oˇ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw le, laiˉ pawˆ nawˬ hui k'oˆ laˇ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ chi ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw k'o hk'a peu-eˬ hk'aw k'awˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ teˇ g'aˇ ceh aˉ vaˬ shaˉ taˍ-oˬ hk'e te kuˬ laˇ ve k'o le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ naˆ tawˇ te k'o nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ k'o, nyi ma kaꞈ chuˇ ve k'o leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve, ngaˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw le, ngaˬ hui ve teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw hk'e k'o viˉ awˬ nyi kaꞈ ngaˬ chi hk'e te kuˬ ve, aˉ vaˬ-oˬ, aˉ vaˬ-oˬ te kuˬ ve le ngaˬ. Oˇ ve yaˇ nehˬ htaˇ naˉ yaꞈ hk'aˇ mawˇ jaˇ leh maˇ heˆ le mawˬ mawˬ ve. Hk'e k'oˆ ve k'o, yaꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ le, nyi ma maˇ daꞈ, nyi ma chuˇ ve. Ngaˬ viˉ ma hui mvuhˇ shawˉ zuhꞈ to la leh mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ deuˬ tcuhˉ shehˆ ve neˬ yaˇ miˇ ma oˇ hk'e cawˬ ve le. Hpawˇ deuˬ oˇ hk'e shehˆ leh awˬ chiˇ awˬ te caˇ leh oˇ hkehˇ yuˬ te leh awˬ keu te leh oˇ hkehˇ aꞈ htawˇ laˇ leh hpawˇ deuˬ nuˬ a laˇ k'o ngaˬ hk'e te nuˬ nyi leh nawˬ hui ngaˬ htawˆ baˬ peuˬ ve, ngaˬ maˇ g'a caˇ oˇ teˇ hk'aˇ. Oˇ hk'e te ve le, oˇ hk'e cawˬ ve chi pa taw maˇ k'oˆ k'o yawˇ kaꞈ maˇ dawˆ le awˬ lawn k'o awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ca dawˆ la k'o kaꞈ suh kaꞈ hk'e te dawˆ suh ve teˇ ceuˬ le. Shu aˉ vaˬ shaˉ taˍ k'oˆ ve pa taw leh oˇ hk'e ceh ceh ve chaw k'oˆ ve, chi hk'e le ve kaꞈ G'uiˬsha peˬ pa laˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve hk'aw k'awꞈ hk'e hpehꞈ la le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi a, ngaˬ yeunˇ hkanˍ maˇ dawˆ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ yeunˇ hkanˍ la ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ la ve. Chi pa taw chi hk'e le ve chaw awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ chi yawˇ nawꞈ la ve. Hk'e k'o Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw kanˉ chi hk'e te ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ aˉ-oˬ leh, yawˇ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw cuˬ dawˆ laˇ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ keunˍ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ peˬ pa laˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ miˉ hpaw piˇ ve cawˬ ve. Ngaˬ huiˉ ma yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh hk'e ceh yoˬ k'oˆ leh a yeˇ maˇ te leh, Awˬ ha hpu paˇ ngaˬ hui maˇ chehˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ paˇ ngaˬ hui maˇ chehˇ, bon lawˬ ve ngaˬ hui a yeˇ maˇ te law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw mawˬ k'o hk'e leh hkui htiˇ poˬ tuˬ hpehꞈ leh gaˇ ve chi kaꞈ oˇ kaˬ lo laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw kanˉ te ve chi hk'e le te ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te laˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e leh Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ law k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh cuˬ dawˆ laˇ ve, cuˬ dawˆ laˇ peuˬ aˉ law k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ kuiˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'aw lo nawꞈ la tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12 te leh ka naˉ uiˍ ve 14 hk'a gaˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ le, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'o, Awˬ ha hpu chi leh yawˇ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ. Chi ve chi Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te laˇ ve kanˉ, chaw yaˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw te ve le. Chi ve chi awˬ yanˇ yehˇ ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ la ve, awˬ meuˇ awˬ meuˇ pa la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te ve le. Leh Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw kanˉ te ve, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu biˇ ve, chi hk'e ceh teˇ k'oˆ g'a ve le. Awˬ ha hpu biˇ ve, maˇ heˆ k'o Awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, Awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, Awˬ ha hpu awˬ meh hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ mehˆ mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu biˇ a laˇ k'o hk'e leh, chehˇ chehˇ kaꞈ bon lawˬ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh leh nyi ma gaˬ laˇ k'o, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te laˇ k'o, ngaˬ hui chi venˇbaˆ hk'a peu-eˬ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ keunˍ ve chaw tehꞈ nyi mawˬ leh teˇ pawˆ teˇ mehˆ G'uiˬsha hawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, ngaˬ hui chi chaꞈ chiˆ jaˇ ve law k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, Awˬ ha hpu biˇ ve le, kanˇ paˆ g'a ve, kanˉ te tuˬ ve kanˇ paˆ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw te ve, chi ve awˬ hk'e leh, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'e g'aˇ hteꞈ hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ mehˉ mehˍ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ hk'e te hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ chi ve chi Awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve mehˆ k'o, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw laꞈ shawˍ g'a ve, yawˇ ve kanˉ te tuˬ le, พิเศษ laꞈ shawˍ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 8, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 13, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, 18 awˬ hk'aw ca nyi htaˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ tiˉ Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Peˍtruˆ chi bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw k'ai te chehˇ htaˇ mvuhˇ hk'e bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hkui k'awꞈ k'ehˉ hkui luˬ paˍ teˇ g'aˇ lawˬ lehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve le. Mvuhˇ ve a mawˬ leh hk'a dehꞈ nyi tiꞈ piˇ leh hpu piˇ laˇ tuˬ heˉ lo mehˆ hkui luˬ paˍ hk'e tuˬ, chaw luˬ paˍ kaꞈ Peˍtruˆ hk'a nyi ve, hpu leh shi ngaˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw tu k'oˆ laꞈ sheh caˉ leh hkui luˬ paˍ oˇ hpaˇ g'awˬ tu piˇ ve teˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ hkui sheh hteˇ daꞈ la leh ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha chiˇ mvuh leh bon yehˬ hk'aw lo chi hk'e le ve le. Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ, Awˬ ha hpu hk'aw iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ ve, Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve k'oˆ ve chi hk'e le ve k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e le hpehꞈ la ve le. Hk'e Awˬ ha hpu chi chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la leh hpehꞈ k'ai ve le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ law k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ shaˉ law k'o mehˉ ve. Chi pa taw leh a yeˉ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, Awˬ ha hpu k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e te laˇ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e te laˇ paˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve leh, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw laꞈ shawˍ g'a leh yaꞈ shu k'oˆ hk'e le a tuˬ te g'a ve, bon lawˬ a leh na-e g'a ve, bon lawˬ a leh mawˬ puiˉ ve, bon lawˬ a leh hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve maˇ na g'a leh, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ k'ai leh chi hk'e le hk'aˇ suh g'awˬ te leh po htoˇ puiˉ a paˍ cheuˬ a paˍ oˇ hk'e le ve g'a paˍ oˇ hk'e le ve laꞈ shawˍ g'a paˍ oˇ hk'e le g'awˬ chiˇ mvuh leh awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha kehˉ kaꞈ oˇ ve chaw kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve hk'e le hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma ca te laˇ kaꞈ oˇ ve tiˉ kuˬ ve, aˬ ma ca te laˇ kaꞈ oˇ ve tiˉ g'aꞈ ca ve oˇ hk'e le ve mawˬ jaw le. Bon lawˬ a leh mawˬ puiˉ ve, hk'e te leh awˬ hpawˇ miˇ ma chi heh hk'aw k'ai te ve k'o, awˬ miˇ ma hk'e leh, hkui, nuˇ bon lawˬ a leh mawˬ puiˉ paˍ geh awˬ bon ca lawˬ a nyi shaˍ, ngaˬ hui heh hk'aw k'ai cawˇ maˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ shawˆ k'oˆ ve, oˇ tehꞈ tehꞈ heh hk'aw maˇ k'ai, heh ngeuˇ maˇ muiˬ k'o suh ve le. Hk'e kaꞈ bon ca lawˬ a nyi shaˍ k'oˆ ve, hk'e te leh awˬ hpawˇ hk'e k'oˆ le, Heˇ, hk'e heh hk'aw k'ai ve ceh awˬ bon maˇ lawˬ hk'e ceh yoˬ hk'e k'ai yoˬ k'oˆ leh, mawˬ htawꞈ g'a leh hk'aw k'ai oˇ yaꞈ k'aw k'aˉ mawˬ htawꞈ g'awˬ pfuhˇ sheˍ k'o, mawˬ htawꞈ pfuhˇ ve le. Teˇ pawˆ lehˬ mawˬ htawꞈ pfuhˇ laˇ leh awˬ miˇ ma chi tu la leh awˬ hpawˇ deˇ, nawˬ teˇ g'aˇ yaꞈ shawˉ kaꞈ bon ca lawˬ nyi sheˍ k'o, na bon lawˬ nyi k'o chi hk'e k'ai tuˬ tehꞈ shiˍ hk'e lo k'o maˇ laˬ k'o maˇ pfuhˇ teˇ hkui pfuhˇ ve naˬ laˬ jawˇ mehˍ k'oˆ leh, awˬ hpawˇ a deˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, heh hk'aw ceh k'ai tuˬ ve, lawˬ kawˆ ve aˉ k'aꞈ yehˬ ceh k'ai tuˬ ve, awˬ caˇ tuˬ ve ceh kaꞈ hkeuꞈ caˇ lawˬ a nyi shaˍ, G'uiˬsha caˇ tcuh laˇ naˍ maˇ caˇ tcuh laˇ naˍ k'oˆ ve, po htoˇ G'uiˬsha leh taˇ caˇ k'oˆ lo teˇ nyi suh yoˬ vaˬ le. Chi hk'e le ve ceh ceh ve, hk'e awˬ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ law k'o, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh oˇ laꞈ shawˍ g'a paˍ oˇ ve htaꞈ a yiˇ te k'ai ve, laꞈ shawˍ g'a paˍ oˇ hpaˇ G'uiˬsha hk'e le te k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh piˇ laˇ ve le. Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kanˉ te la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw te la ve le. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ 13 tehꞈ 14 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te la ve k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te la ve Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw le, ngaˬ hui taˍ uiˍ, ngaˬ hui Awˬ ha hpu g'a laꞈ shawˍ g'a paˍ taˍ uiˍ taˍ mvuhˇ k'oˆ meh. Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw loꞈ la leh kanˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma Awˬ ha hpu yehˇ ve chi hk'aˬ hk'e te le k'o, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ htaꞈ shu g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e leh awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'e ceh hpehꞈ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw na yaꞈ e leh chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh oˇ awˬ shehˍ hpaˇ kehˉ a yiˇ te ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve le. Na g'a tuˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ le, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi hk'aˬ hk'e k'ai le, hk'aˬ hk'e mawˬ le. Kanˇ paˆ piˇ laˇ ve, kanˇ paˆ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ uiˍ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 8 awˬ hk'aw, aˬ htoꞈ ma te leh kanˇ paˆ piˇ laˇ ve le. Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ k'oˆ ve, nawˬ anˇ ve awˬ ceuˬ te puiˉ a leh, nawˬ anˇ tuˬ te puiˉ a leh, chaw naˬ ve htaꞈ bon lawˬ na e leh, chaw suh ve htaꞈ bon lawˬ teꞈ la leh, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ tuˬ, nawˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ ve chaw, ngaˬ mehˆ k'awꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ pawˆ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'a te, chi hk'e k'oˆ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ htaꞈ chi hk'e le laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chaw, nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, Awˬ ha hpu chi laꞈ shawˍ chi hk'e piˇ laˇ ve chi hk'e, ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve mehˍ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi hk'e maˇ te na g'a leh, Awˬ ha hpu a yeˇ maˇ te, G'uiˬsha a yeˇ maˇ te, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ a maˇ te, Yeˍsuˆ a awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ maˇ te, ngaˬ hui awˬ to cheuˬ ve a ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai ve awˬ ceuˬ chi hk'e le tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu te ve kanˉ chi chi hk'e le ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ awˬ lawn nawˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi ma ma ve mawˬ tuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon awˬ hiˆ anˇ tuˬ ve piˇ laˇ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 22 23 awˬ hk'aw ca nyi law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ k'o peˍ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve law mehˍ k'oˆ leh mawˬ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh laˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ shi taˇ k'oˆ hk'e le, Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ ceh teˇ mehˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ k'o, nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve nawˬ bon lawˬ leh na e puiˉ law k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw naˬ ve chaw htaꞈ nawˬ bon lawˬ piˇ tuˬ le. Nawˬ laꞈ shawˍ piˇ laˇ leh shu hk'aˬ hk'e te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ mawˬ puiˉ law k'o kaꞈ nawˬ bon lawˬ leh ho hpaˇ chi hk'e te yaꞈ law mehˍ k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Shaˍ tiꞈ te leh oˇ hpaˇ geh k'ai leh hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ piˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ g'a tuˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ shawˍ piˇ laˇ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ, เพื่อเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve te tuˬ awˬ pon haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Awˬ ha hpu miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve, ngaˬ hui cheuˬ ve, ngaˬ hui puiˉ ve k'oˆ ve shu mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ yehˇ leh kanˉ te ve, ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve, te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu kanˉ awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh na g'a tuˬ loˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chaw htaꞈ taˇ g'aꞈ yuˬ. Nawˬ anˇ tuˬ te laˇ chehˇ ve, bon lawˬ a leh na e puiˉ la maˍ laˇ chehˇ ve oˇ ve hpaˇ kaꞈ nawˬ hk'a shuˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ kaꞈ hkui hteˆ poˬ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ yawˇ kaꞈ venˇbaˆ te puiˉ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw venˇbaˆ hk'aˬ hui ca te ve nawˬ maˇ shiˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ law k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ k'o yawˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'e le te taˍ uiˍ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na taˍ uiˍ cawˇ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi awˬ laꞈ shawˍ g'a paˍ taˍ uiˍ k'ai ve chi ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw na yaꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peˬ pa la tuˬ, Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ g'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leuˆ yuˬ laˇ te tcuh laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ tanˇ awˬ yanˇ cawˬ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ tanˇ awˬ yanˇ cawˬ maˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ awˬ lawn kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ gaˇ leh hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ daꞈ gaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Awˬ ha hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a heˆ shiˍ taˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ e veuˬ.